Katawan min Diyos, ilaban mo kamid sari kabusol mi at tanday Santa Cruz, dyan nga ray Ama, Tananak, Tan Espiritu Santo. Amen. Manisya ak Diyos aman makapanyari namin, manamalsay taon tandalin, manisya ak edi Hesu Kristo anak ton bugtong akatawan tayo, yatin mo at gaway Espiritu Santo, inyanak ng Berhen Maria, impapairap ng Poncio Pilato, inpasakad krus, inatoy tan inkot-kot, in maksabad saray inaatoy. Jad kumatlon agaw in mulin binmilay, tinmukotok ad tawan, tan manyurong ad kawanay Ama, ulamit ya mangukumad saray mabilay tan inatoy. Manisya ak ad Espiritu Santo, siyaan kumot sa Santa Iglesia Katolika, say pananabang andaray sa santos, say panamaandi kasalanan, say kulid bilay na laman, tan say bilaya andi angga. Amen. Amamin wala kad taon, nagalang sungaran mo, unsabit si kami panarian mo, unorelinawam jadalin unong adtawan. Say kanan min inagaw-agaw, itarmod si kami agaw-aya, tan paandian muray utang mi, unongad panamaandi mi, utang day akautangad si kami, tanag mo kami iter, yaw nabuloy at tukso, ilaban mo kami ingan at maugas. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Nagalang sa Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo. Unongad ka po, natantan lawas, andolan ando, untan pakumon. Saray misteryo'y gloria. Say inmunan misteryo. Say inmulid binmilay, su katawan tin Hesi Kristo, yanondod si katayo. Amamin wala kad taon, nagalang sungaran mo, unsabit si kami panarian mo, unorelinawam jadalin unong adtawan. Say kanan min inagaw-agaw, itarmod si kami agaw-aya, tan paandian muray utang mi, unongad panamaandi mi, utang day akautangad si kami, tanag mo kami iter, yaw nabuloy at tukso, ilaban mo kami ingan at maugas. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan,
natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Nagalang sa Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo, unong ka po, natantan lawas, at andulan anto, untan pakumon. O Jesus ko, perdona mo kami saray kasalanan mi, ilaban mo kami apoy na impyernos, alam iray kakamalarwat tawon, laulad saray mangkakukulay panangasim. Say kumaduan misteryo. Say makapagkalaw yaing kito-kutok na anak na Diyos at tawon. Amamin wala kad tawon, nagalang sungaran mo, kung sabit si kami panarian mo, unuroy linawam, jadalin unong tawon. Say kanan min inagaw-agaw, itermod si kami agaw-aya, tan pandyen muray utang mi, unong ad panamaan di mi, otang daya kautang ad si kami, tan ag mo kami iteri o nabuloy at tukso, ilaban mo kami ingan at maugas. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras siya ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras siya ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras siya ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus.
Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantanani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan sumalat sika, bendita ka at bin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantanani, no oras siya ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantanani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Nagalang Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantanani, no oras lay ipatay mi. Amen. Nagalang su Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo. Unong ed gapo, natantan lawas, ed andolan ando, untan pakumon. O Jesus ko, perdona mo kami saray kasalanan mi, ilaban mo kami apoy na impyernos, alam iray kakamalarwat tawon, laulad saray mangkakukulay panangasim. Say kumatlon misteryo. Say indateng na Espiritu Santo, inbaki sa namad saray apostoles. Amamin wala kad taon, nagalang sungaran mo, unsabid si kami panarian mo, unorelinawam jadalin unong adtawon. Say kanan min inagaw-agaw, italmod si kami agaw-aya, tan paandian muray utang mi, unongad panamaandi mi, utang day akautangad si kami, tanag mo kami iter, yaw nabuloy at tukso, ilaban mo kami ingan at maugas. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalat sika,
bendita ka at biin namin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, noong oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin namin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, noong oras na ipatay mi. Amen. Nagalang sa Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo, unongat ka po, natantan lawas, andulan ando, untan pa kumon. O Jesus ko, perdona mo kami saray kasalanan mi, ilaban mo kami apoy na impyernos, alam iray kakamararwat tawon, laulad saray mangkakukulay panangasim. Say kumapat ang misteryo. Sa ingkito kotok na inanverhen at tawon. Amamin wala tawon, nagalang sungaran mo, unsabit si kami panarian mo, unuroy linawam, jadalin unong tawon. Sa ikanan min inagaw-agaw, itermod si kami agaw-aya, tan paandyan muray utang mi, unong ad panamaan di mi, utang day akautang ad si kami, tan agmo kami iteri o nabuloy at tukso, ilaban mo kami ingan at maugas. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at bin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras siya ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at bin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at bin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras siya ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras siya ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras siya ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita ka at biin amin, tan bendito'y bungay ugasmon si Jesus. Nagalang Santa Maria, Inay Diyos, ikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras lay ipatay mi. Amen.
Nagalang su Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo. Unong ed gapo, natantan lawas, ed andolan ando, untan pakumon. O Jesus ko, perdona mo kami saray kasalanan mi, ilaban mo kami apoy na impyernos, alam iray kakamalarwat tawon, laulat saray mangkakukulay panangasim. Say kumaliman misteryo. Nansay inay Diyos, pinaatagay, tan pinayurong ed katagtagyan daray angheles, tan kinurunaan na Santissima Trinidad, pian si Katoy Rena na talbay pinalsa. Amamin wala kad taon, nagalang sungaran mo, unsabit si kami panarian mo, unorelinawam jadalin unong ed tawon. Say kanan min inagaw-agaw, itarmod si kami agaw-aya, tan paandian muray utang mi, unongad panamandi mi, utang day akautangad si kami, tanag mo kami iter, yaw nabuloy at tukso, ilaban mo kami ingan at maugas. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Nagalang sa Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo, unongad ka po, natantan lawas, ed andolan ando, untan pakumon. O Jesus ko, perdona mo kami saray kasalanan mi, ilaban mo kami apoy na impyernos, alam iray kakamalarwat tawon, laulad saray mangkakukulay panangasim.
Daray kala Maria, tana kay Diyos Ama. Daray kala Maria, tana kay Diyos Anak. Daray kala Maria, ta esposa kay Diyos Espiritu Santo. Daray kala Maria, ta birhen kan sang kasimpitan, atin moon agatilulay kasalanan atawir. Amamin wala kad taon, nagalang sungaran mo, unsabit si kami panarian mo, unorelinawam jadalin unong adtawon. Say kanan min inagaw-agaw, itarmod si kami agaw-aya, tan paandian muray utang mi, unongad panamandi mi, utang day akautangad si kami, tanag mo kami iter, yaw nabuloy at tukso, ilaban mo kami ingan at maugas. Amen. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kad biin namin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria, Inay Diyos, pikasi mo kami managkasalanan, natantan na ani, no oras na ipatay mi. Amen. Nagalang sa Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo, unongad ka po, natantan lawas, andolan ando, untan pakumon. katawan abagay mo kami, Katawan, abagay mo kami. Kristo abagay mo kami, Kristo, abagay mo kami. katawan abagay mo kami, Katawan, abagay mo kami. Kristo denglen mo kami, Kristo, denglen mo kami. Kristo pakadenglen mo kami. Kristo, pakadenglen mo kami. Diyos Aman walad taon, Kasyan mo kami. Diyos Anak ang manunundoy talba, Kasyan mo kami. Diyos Espiritu Santo, Kasyan mo kami. Sangkasanto sana Trinidad asaksa kaya Diyos, Kasyan mo kami. Santa Maria, Pikasi mo kami. Santan Inay Diyos, Pikasi mo kami. Santay Virgen day Virgenes, Pikasi mo kami. Ina ni Kristo, Pikasi mo kami. Inay madivinon grasya, Pikasi mo kami. Inan sang kasimpitan, Pikasi mo kami. Inan sang kaadyaan, Pikasi mo kami. Inan agnauman, Pikasi mo kami. Inan nasnaspot, Pikasi mo kami. Inan anditilol, Pikasi mo kami. Inan araruan, Pikasi mo kami. Inan makapakilaw, Pikasi mo kami. Inan maong abilin, Pikasi mo kami. Inay manamalsa, Pikasi mo kami. Inay manangilaban, Pikasi mo kami. Birhen na sang kabintaan, Pikasi mo kami. Birhen na mapagalang, Pikasi mo kami. Birhen na dayrayon, Pikasi mo kami. Birhen na makapanyari, Pikasi mo kami. Birhen na mapangasi, Pikasi mo kami. Birhen na matuor, Pikasi mo kami. salming nakatunungan, Pikasi mo kami. ayamay kakabatan, Pikasi mo kami. nananlapway likot mi, Pikasi mo kami. pananginay kasantusan, Pikasi mo kami. pananginay kagalangan, Pikasi mo kami. pananginay karalitan, Pikasi mo kami. bulaklak ang mga tatawon, Pikasi mo kami. Torin ng David, Pikasi mo kami. Torin garing, Pikasi mo kami. abong abalitok, Pikasi mo kami. kaban na saray insipay Diyos, Pikasi mo kami. pintoy tawon, Pikasi mo kami. kabuntatalad kabwasan, Pikasi mo kami. abig day mansasakit, Pikasi mo kami. sa limbang day managkasalanan, Pikasi mo kami. managligliwaray maarman, Pikasi mo kami. mananulong day Kristyanos, Pikasi mo kami. renaray Angeles, Pikasi mo kami. renaray Patriarkas, Pikasi mo kami. renaray Profetas, Pikasi mo kami. renaray Apostoles, Pikasi mo kami. renaray Martires, Pikasi mo kami. renaray Confesores, Pikasi mo kami. renaray Virgenes, Pikasi mo kami. renantin moon agatilulay kasalanan na tawir, Pikasi mo kami. renay sang kasantusan a rosaryo, Pikasi mo kami. renay pamilya, Pikasi mo kami. renay kareenan. Pikasi mo kami. Kordero Diyos, ama naman di kasalanay talba, Ipalis mo kami pat kaatapan katawan. Kordero Diyos, ama naman di kasalanay talba, Pakadenglen mo kami pa katawan. Kordero Diyos, ama naman di kasalanay talba. Kasyan mo kami pa katawan. Salvi kay Diyos, renatan inay panangasi, sikay kabilayan mi, sikay karambaan mi,
sikay panilaluan mi. Salbi kay Diyos, sikay tawtawagan mi, pimpaliis kami yanak nan Eva. Sikay pandagayaman min, maningal tan mannangis at dali na ayan panagluwaan. Gano ka pa kumun katawan, ya mangisulod si kami, ilingay upad si kami imatam atan ama pangasi. Tanaani nun ayari laing kay alis minya, ipanangnangmud si kami Jesus, bindito'y bungaygas mo, ama pangasi, ama pangako, ama karamba, Marian Vinahinlawas. Kasi mo kami masanton inay Diyos, pian makapinabang kami din si Pai Hesu Kristo. Pika simid si kakatawan, taipas lang upay grasyam ud kamararwami. Pian si kamin kapikabat, na intuoy Hesu Kristo anak mo. Yalapod in pangiapaamtay anghel, yaghar mo kami kumon, alapod in kairap, tan Kristo, ad gloria kilid bilay, lapumutlan lamang, ad katawan men Hesu Kristo, untan pakumon. Diyan nga ray Ama, tan Anak, tan Espiritu Santo. Amen. Nobena at San Pedro tan San Pablo. Katawan min Diyos, ilaban mo kami at saray kabusol mi at tanday sa ta krus. Diyan nga ray Ama, tan Anak, tan Espiritu Santo. Amen. Panagsibkel at kasalanan. Katawan kon Hesu Kristo, Diyos tan tuon patag, makanan aroy ganaganay kapusoan, lapud andi ang gaan a panangasim, pansibkalan kuray kasalanan ko, arawan takan manuna ninansay bilay ko, tan labas nin ganagana, agak lamang kasalanan ang lapud sika, pen agtaka nitalirak ya Diyos ko, tan mananundon ko. Yung pandilim ed siyak susang kablian na dalam, tan saray ag narandan akakanaan mo, tan inupuupot mon inibong susang kablian na dalam, talapud saray kasalanan ko. Katawan, ag mo pa ikibot so pamerduna med siyak, tulungan mo ak day mapuot na pagbabawi, ta ilaluan kuya andi ang gaan so panangasim, at paamandim at saray kasalanan ko. Hiddan mo ak amalinaw ak pakabirbir at kaugsan, pian amtak iran gulaan, tan nangisan at anggaay pakayarik, tan tulungan mo ak nagrasyam ang makapasuot at siyak, ama mairap na ingkasyak adili, ama nanggamil na maabig, pian mambilay tan umpatiak at grasyam. Amen. Nagalang tanarayo lawas susang kasantusan na Trinidad, alapud sarek kakanaay katawan tin Hesu Kristo, taitad tud si katayoy San Pedro tan San Pablo, apinagkaama, maestro tan pastor iran mananulid si katayo. Kumadwan talunggaring, sang kasantusan niya mamin San Pedro, nananpulong si Jesu Kristo at saray Hudyos di Kaparnaon, in kwantod si kara, siyak so tinapay ang mabilay, yanan lapud tawon. Say laman ko tandalak, si katoy matuan kanan tan inuman. Say agmangakod si kato, agmakaluob at nanari ay gloria. Anta kanapagan da kumoy mi salamat, tan mangigalang uduntan lan kabalag a panangasi, binalaw dalaingan tan ingkwanda di nawara. Masulit itan abangat ng timaynan laray karaklan at timumbuk ira warid si kato, aragdag yang ibagad si kindisipulos to, agko labay sumamasuot na ang gansyo pa. Ibagayo no labayo met suon lala, at kwanto, agto labaya ukalen lawas supang kanaunaway sinansakay, at ibutagtagtakad kamataan day makapagkalaw iran milagro. Am taralan ibaga no syupaag, siluwan kurad bangat ko, tulungan kuray grasya, at ako laylay sinansakay at kaliktanto,
At imabat ka balit at tampol, tan inabatan muran amin. Inadni ka silaen mi katawan, nusaray salitam sumakapangitid na bilay yaan di anggaan. Ag kamilaon siya at sika, at tulong na madyos agrasyam, tuan peteg lantin unong nakwan mo, ya sikay penel na bilay yaan di angga. Kumadwan dalebdep, asang kasantusan niya amamin San Pedro, jaddalang na pananisyam at madibinon maestrom. Inabatan mo'd ngaray karaklan, ani paakad ya amin at si kami. Mapangasin Jesus, ya agmulabay sumamasuot na syupaman, ya untumbukad si ka, balit say panangasi tan arum, tatalimaan kami. At inad kasi balit, sulaan mi, no ag kami pasuotay pagkapanyarim, tan ag kami natangguyod na grasya, tan panangarom ya untumbok at sika. No ag kami untumbok at sikan maestro mi, ag mo kami nakaukulan, no ag si kami ingon sumangkaukulan at sika. No taynan mi ka katawan, syupabalit kasi tumbukan mi. Laan min anapay ipapatay, tataynan mi balit subilay. Laan min anapay kasalanan, tai kaindan mi balit sugrasyam. Unla kamin padarag ed maapa tan makunwarin mundo, ed italirak mi balit sumapangasin katawan. Tansay inawan andi anggaan, ined sulaan mi, no jad sikay kawalaay agni tapat akatwaan, tan agnasao akilanaban mi. Ined kasilaan mi, no nabalang mi kad bilay aya, tan ined sulaan mi, no napaandi mi kad ipatay mi. Tulungan kami pan manbilay ed grasyam, pian maralato kami naanin undak mumod salim jad gloriam. Amen. Prinsipe na saray apostoles San Pedro, sikay ang imatalkay Diyos ed amin ananarian jad mundo, tansay tumbok na tawon. Pikakasin agaw-agaw, ay isang kasantusan ni Amamin San Pedro, ang nagtalimay lapag ang mundo. Nan inturay bautista sa Kordero'y Diyos, intagad kanan san adres ya upatnag, at Jesus, kanang nantod sika at tabag tuntampol, susuri kakanaan mon mangaro. Mansagpot tan mangyagel na iglesia to, ang mantalimad saray Hobias to, tan ingkwantod sika, Simon ya anak nan Hunas, ya ingaran kalay Pedro, tasikay pangibunlukan ko'y kakabatan, amang itanduray pakayarik, tae matalikod sikay tumbok na panangasi, tan panangarok, tan itdan takay ni biibiig iran grasya, tasikay baton anawet na pamalagayan ko'y Santa Iglesia, ya panaya may saksakaya Diyos, saksakaya pananisya, tan binyag, tan saksakaya uliyan. Manlapod sika, tawiran damat yan grasya na saray unsalat ed sika, taitad kod sikay tumbok na pangikapot tan panaglukas na puwertay tawon, ed talbay katuuan, tan agkalawas na patulok na pakayari impyerno. Mapalad kan mamin libusirin ang mamin San Pedro, sikamot so imon naunan ang ako'y pananisya, sikay akauna-unan ang ipulong na ebanghelyo, tanjad impamalat mo'y masanton pananisya, nang gawa kay nambabangil iran milagro, sikay amatay ed Ananias tan Zizapera, taabulag iray agum, agda interya amin so insisipan da Dios, sikay amukaw ed Simon Mago ed Sibleto, at madyablon kasiliban amanderal ang masanton pananisya. Say Diablo ya ang itekyab at dagem insan inikbananto, apisay-pisay id inkaplagto, tan tinapat mutad Jesus, no mamimpito laba so panamirdonad sakay ang managkasalanan, at ag naupo-upo na panangasi, balit so inabatod sikan ng kwan,
Pedro, anggad mamin 77, taag na opo-opo so pakayari tan panangasim, ipatron kud sika, dapot na nang mo'y managkasalanan, anasigpot na pagbabawi. Noon tan sirid ama tan pastor minsan Pedro, lapud sare kakanaay katawan min Jesucristo, pikasi mit sika, tapat nagan min at so kakabusay ing katuumi. Tulungan mo kamin ang karaw, ed Jesus na puot a panagbabawi, pian makapialig kamid sika ed karakel na luwam, ya imagos tasatan sumanunan kaabigan min naala ed sayan novena, tansay pamaralit kumud kapusuan min managgamil na maabig, pian makaloob kamid tawon ang mangigalgalang, tan mangirayrayo lawas ed Santissima Trinidad, ya Ama, Anak, tan Espiritu Santo, lawas sed ando lan ando. Amen. Manisya ak Dios aman makapanyarin amin, manamal say tawon tandalin, manisya ak Jesucristo anak ton bugtong akatawan tayo, ya timuod gaway Espiritu Santo, inyanak ng Berhen Maria, inpapairap ng Poncio Pilato, impaipasak ed krus inatay tan ingkutkot, imakseb ed saray na atay, jat kumatlon ago inmulin binmilay, timukutok ed tawon tan manyurong ed kawanay ama, unlalamet ya mangukom ed saray mabilay tan inatay. Manisya ak ed Espiritu Santo, sisaan kumet so Santa Iglesia Katolika, say pananabangan daray sa santos, say panamaandi kasalanan, say kyulit bilay na laman, tan say bilaya ag naandi. Amen. Gozos, laray kala ama min mapalar, tasikay pinili Dios anak, ya ang metal kay grasya nagnap, pamamaandi kasalanay lapag, tasikay bikaryo ng Kristo, ya uli talbay Kristiyano. Nagalang so Ama, nagalang so Anak, nagalang so Espiritu Santo. Say mablin kaya manay grasya makapaabig ed kamarurwa, so ited mud pakatumbok mid sika, apakaalaan mi bilay ya andi angga, tas sikay bikaryo ng Kristo, ya uli talbay Kristiyano. Nagalang so Ama, nagalang so Anak, nagalang so Espiritu Santo. Sikalanti ang imetalkan ng Kristo, ya kayamanan na grasyan sang kablian, apamaandim na kasalanan, tas sikay bikaryo ng Kristo, ya ulay talbay Kristiyano. Nagalang so Ama, nagalang so Anak, nagalang so Espiritu Santo. Mangited kay grasya, tabantay kay Santa Iglesia, tasay akuan mon ang gansyo pa, ako ang Diyos met ed maandon gloria, tas sikay bikaryo ng Kristo, ya ulay talbay Kristiyano. Nagalang so Ama, nagalang so Anak, nagalang so Espiritu Santo. Jad libroy bilay, ya andi anggaan, nunutan mo kami pankasyan, tan papas mo palari kasalanan, ya agawa-gawa mirad kakabusan, tas sikay bikaryo ng Kristo, ya ulay talbay Kristiyano. Nagalang so Ama, nagalang so Anak, nagalang so Espiritu Santo. Napalarkan kumakulor jad baybay daka arumog, manisigay kay abanaan ng Jesus, pinilito kan tampol a kaulop, tas sikay bikaryo ng Kristo, ya ulay talbay Kristiyano. Nagalang so Ama, nagalang so Anak, nagalang so Espiritu Santo. Ag makaloob at taway ang gansyo pa, no andi abuloy mud sikara, taon tay betang ya inted ed sika, so pambangat mud tuod talba, tas sikay bikaryo ng Kristo, ya ulay talbay Kristiyano. Nagalang so Ama, nagalang so Anak, nagalang so Espiritu Santo. Portero kad pakaulay tawalad sikay tumbok na tawon, nanaryan kami patubungan, no andi bangatlan makasbel, tas sikay bikaryo ng Kristo, ya ulay talbay Kristiyano. Nagalang so Ama, nagalang so Anak, nagalang so Espiritu Santo. Pastor min mapangasi,
Gawam su panaruan mi, jadalin aligay bilay mi. Pian makapitawir kami tawon na ani, tasikay bekari ng Kristo ya ulay talbay Kristiyano. Nagalang su Ama, nagalang su Anak, nagalang su Espiritu Santo. Antipona, sang kasantusan niya pastores miran San Pedro tan San Pablo, apinili kayo'y Diyos aman anikday siluto, say Diyos anak balet, say pakauloy to, say Diyos Espiritu Santo, say panangaro to. Pikasi yu kamin iyuwan yu. Pian makapiti pon kamid si kayod bilay amaando. Orasyon. Say magnayon lawas kumun, yakaraanan so ipangasi katawan, ya itadtud si katayo, lapud sare kakanaing kaiirap, tan impatay na katawan tin Hesu Kristo. Say grasya na sang kasantusan na sakramento, say tanday Santa Cruz, say aglawas at tilulay kasalanan, ya inay Diyos. Say maapostol a bendisyon na sang kasantusan iran amatin San Pedro tan San Pablo, say panangampaya ng Senyor San Jose, Senyor San Joaquin tan Santa Ana, say tulong day Angeles tan saray mga runong na pinili Diyos, so magnayon lawas kumunod si katayo, natan ya ang gadhoras ya ipatay, tanjad panangasi Diyos, saring mabinditan kakamararuwa, ya wala nirad irap na purgatorio, naaon lara kumon, pian maninawa larad andi ang gaan akaraanan, lawas sad ando lan ando. Amen. Mandasal itayo na sakay amami, Abi Maria tan nagalang. Pamagalang et patron tayon San Pedro tan San Pablo. Amamin wala kadtawan, nagalang sungaran mo. Unsabid si kami panarian mo, unuray linawam, jadalin unong tawon. Say kanan min inagaw-agaw, itermod si kami agaw-aya, tan paandian muray utang mi, unong et panamaan di mi, utang day akautang ed si kami, tanag mo kami iter yaw no buloy ed tukso, ilaban mo kami ingen ed mauges. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kadbiin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria inay Diyos, pikasi mo kamin managkasalanan, natantannaani no oras ya ipatay mi. Amen. Nagalang so Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo. Unong ed gapu, natantan lawas ed andolan ando, untan pakumun. Sakay ya amami, Ave Maria, tan nagalang, para Santo Papa, saray papadres, yawajad si katayo, tan parad saray kimay tan gatma, na parokya tayo. Amamin wala kadtawan, nagalang sungaran mo, unsabid si kami panarian mo, unuray linawam, jadalin unong tawon. Say kanan min inagaw-agaw, itermod si kami agaw-aya, tan paandian muray utang mi, unong et panamaan di mi, utang day akautang ed si kami, tanag mo kami iter yaw no buloy ed tukso, ilaban mo kami ingen ed mauges. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kadbiin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria inay Diyos, pikasi mo kamin managkasalanan, natantannaani no oras ya ipatay mi. Amen. Nagalang so Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu Santo. Unong ed gapu, natantan lawas ed andolan ando, untan pakumun. Sakay ya amami, Ave Maria, tan nagalang, para saray amin ya kinubena, lad saray sponsor ed sayan agaw. Amamin wala kadtawan, nagalang sungaran mo, unsabid si kami panarian mo, unuray linawam, jadalin unong tawon. Say kanan min inagaw-agaw, itermod si kami agaw-aya, tan paandian muray utang mi, unong ed panamaan di mi, utang day akautang ed si kami, tanag mo kami iter yaw no buloy ed tukso, ilaban mo kami ingen ed mauges. Ave Maria, napno kay grasya, say katawan suwalad sika, bendita kadbiin amin, tan bendito'y bungay agasmon si Jesus. Santa Maria inay Diyos, pikasi mo kamin managkasalanan,
natantannaani no oras sa ipatay mi. Amen. Nagalang so Dios Ama, Dios Anak, tan Dios Espiritu Santo. Unungad gapu natantan lawas ed andolan ando untan pakumun. Oratio Imperata para kilalaban ed ikayat na COVID-19. Diyos siya mami, si kami so nasinggarat sika, yaon kekero para kilalaban mi ed say COVID-19. Dakel sunan di ay bilay, tan napapasakitan. Kekaroon mi grasyam para saray manaaral at say sengegan tan gendat na sayan virus tan say sakit yawit to. Iwan-wan mo'y 5 tan dunong na saray eksperto at medisina. Pian na si kaso daray mansasakit at kasaragan tan panangabagay. Tanun-tanmet at saray walad gobyerno tan private sector yamanaanap na tambal tan solusyon na sayan pandemya. Ipipika si miray mansasakit, makasingeg at sayan virus. Napasimbalo so abig na laman dala kumon. Itermod si kami so grasya yaman kimay para say pangkamaungan ya amin. Tan natulungan iray man kakaukulan. Itermuya lapud katawan min Heso Kristo yanak mo. Aman bibilay tan manaari, akaiba ka tanetsay pikakasakay na Espiritu Santo, at ando nakaandoan. Amen. Señor Divino Tesoro, Kasyan mo kami. Maria, mananulong daray Kristiyanos, Ipikasi mo kami. San Pedro tan San Pablo, Ipikasi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipikasi mo kami. San Roque, Ipikasi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipikasi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipikasi mo kami. Tiyad nga ray Ama, tan Anak, tan Diyad Espiritu Santo. Amen.